Welkom wada aula to disen plautdietschen Katechismusstudium. Vondoag well wie Lia Numma 6 derchgonen un de Froag vondoag es ut Kapitel 1, de tweede Froag, un de Auntwuat doaropp un de Schreftauffschnett doaunja, un wie wellen ons daut kort met derchgonen. Un de Froag vondoag sajcht: Wäa es Gott? Un de Auntwuat doaunja sajcht: De eensje Gott es Voda, Sän un Heilja Jeist. Doa sent waut Schreftstäden aunjejäft hia unja, woa ons dee väaläsen, dan waut Bemoakjungen doaräwa moaken. De ieeschte Schreftauffschnett es Matäus Kapitel 28, Varsch 19. Jesus siene Wieed, jrods ea hee nom Himmel foaren deed, un hee sajcht soo to siene Jinja: Dan got nu un lieet aule Velkja, un deept dee en dän Nomen von däm Voda, von däm Sän un von däm Heiljen Jeist. Un dan noch een Schreftauffschnett hia unja aunjejäft es 1. Johanes 5, Varsch 7, dee sajcht: Un de Jeist bestädicht daut, daut de Jeist es de Woarheit. Kort een poa Wieed sajen hia, ea wie deepa nengonen. Dit Thema es väl to groot un väl to deep un rieekjt väl to wiet, om daut ons menschlichet Vestaunt daut jemols waut gaunz foten kaun. Soo daut mott wie ons fuaz kloa sennen. Wie woaren daut niemols gaunz vestonen. Wie kjrieen mau een sea kjlienet Poat doavon enne Schreft. De Schreft lieet ons von wäa Gott es, waut Gott es, woo Gott es. Oba mau een wesset. En dit Läwen woa wie niemols aules vestonen kjennen. Soo bloos ons daut wie en Jedanken hoolen un woa wie daut derchgonen dan. Sent wesse Dinja, waut wie ons met betrachten wellen. Un ekj well mea Schreftauffschnette noch derchläsen hia soo, aus hia aunjejäft sent. Bloos om daut met kloara to moaken. En 1. Mose, ekj meen en 5. Mose 6 Varsch 4 sajcht Moses to daut Volkj Israeliten soo. Hee sajcht: Jie Israeliten, de Herr un de Herr auleen es ons Gott. En Markus Kapitel 2 Varsch 29, Jesus säd to am, to een Mensch, daut daut Wichtichste es, daut: Horch, o Israel, de Herr ons Gott es de eensje Gott. Soo, daut Volkj Israel woat emma wada denkjen jeholpen, doa sent nich twee Jetta, doa sent nich dree, nich 10, väle Velkja rom an, dee hauden väle veschiedne Jetta. Gott säd to Moses: Doa es bloos een Gott. Jesus, aus hee kjeem, muak daut wada kloa, doa es bloos een Gott. Doa sent nich väle Jetta, doa es bloos een Gott. Oba hee openboat sikj äwa veschiedne Wäaj. Soo, wan Jesus sajcht to de Jinja, see sellen daut Volkj deepen gonen un lieren, sellen en dän Nomen von däm Voda, von däm Sän un von däm Heiljen Jeist deepen. Waut meent daut? Okay, ieescht woa wie dan daut Wuat Voda met betrachten. Waut es een Voda? Een Voda es eena, dee Veauntwuatunk nemt äwa daut, waut unja am es, ooda wua hee de Äwaschta es. Toom Biespel, Gott haft de Welt erschaufen, hee haft daut Läwen aul opp de Welt jesat, aul de Tierenwelt un de Menschheit, dee läft opp dise Welt. Oba de Welt es bedürftig aun am. De Welt haft daut needich, daut see sikj von Gott vesorjen motten. Wan Gott nich de Welt kontrollieren deed, ooda de Welt rejieren deed, wudd aules utstoawen, wudd aules to nuscht gonen. Gott es dee, waut de Welt vesorjen deit, von am kjemt daut Läwen häa. Hee es dee, waut de Welt bedeenen deit un besorjen deit. Aun am henjt aules auf. Hee es een Voda. Un de Bibel brukt daut Wuat Voda fa Gott opp väle Städen. Soo Gott es een Voda. Oba hee stalt sikj uk doa aus de Sän. Waut meent daut, wan Gott sikj doa stalt aus de Sän? Well wie ons dit een bät väastalen. Waut lieet de Bibel von dit? Well wie ons läsen Johanes Kapitel 1, Evangelium Johanes 1, Varsch 1, daut sajcht soo: Aus aules aunfunk, wia daut Wuat. Un daut Wuat wia bie Gott, un waut Gott wia, wia daut Wuat. Un dit es wada eene deepe Woarheit, waut wie ons onmäajlich kjennen en een poa Minuten derchoabeiden, oba wie woaren bloos wieda läsen, dan woat ons met kloara woaren. En 1. Johanes, nä, en Johanes Kapitel 1, Varsch 14, een poa Varsch wieda sajcht: Un daut Wuat wort Mensch. Soo Gott wia daut Wuat, un daut Wuat wort Mensch un wond mank ons. Soo, Gott wia uk Mensch. Jesus wia een Mensch, oba Gott stalt sikj aus daut Wuat doa un daut Wuat wort Mensch. Soo, Gott stalt sikj doa aus een Mensch han un soo saj wie Gott de Sän. Opp Enjlisch saj wie God the Son. Wie Gott de Sän. Gott de Voda un Gott de Sän. Un wie haben noch mea Schreftauffschnetten doa. En Kapitel 14, doa jrods ea Jesus aum Kjriez jeit, doa, Kapitel 14, Varsch 8 bat 9, sajcht Jesus to Filippus, es dit, aus Filippus am froagen deed wäajen dän Voda, hee well han, wies ons dän Voda, un dan sajcht Jesus, un daut es Varsch 9, Jesus säd to am: Ekj sie nu aul soo lang bie junt un du kjanst mie nich, Filippus? Wäa mie jeseenen haft, haft uk dän Voda jeseenen. Woo kaust du dan noch sajen: Wies ons dän Voda? Soo Jesus säd, hee wia de Voda. Soo Gott es Voda, Gott es Sän, dan es hee uk noch Heilja Jeist. Soo, wie woaren ons daut noch met väastalen. Well wie mol läsen Johanes Kapitel 14, Varsch 16 bat 18. Un wada Jesus siene Wieed, daut wia dän latsten Owent, aus hee bie Welt wia, un hee sajcht es dit: Ekj woa dän Voda froagen, un hee woat junt eenen aundren Treesta jäwen, dee eewich bie junt bliewen woat. Daut es de Jeist, dee de Woarheit es, dän de Welt nich kjrieen kaun, wiels dee dän nich sitt un uk nich kjant. Jie oba kjanen dän, wiels dee wont en junt un woat met junt sennen. Ekj woa junt nich aus Waisenkjinja loten, ekj woa trigj no junt komen. Soo Gott de Voda, dee es äwa aules äwa, dee helt de gaunze Welt em Ranen un em Gonen un hee brinjt ons aules, waut wie brucken, un hee vesorcht ons. Daut Jesus lieet von, daut de Voda aules vesorjen deit un de Voda kjemmat sikj emma rajcht om de Väajel. Gott de Voda vesorcht aul. Gott de Sän, hee wort Mensch, kjeem mank, wond mank ons, brocht ons daut Evangelium, erleest ons von de Sind, betold de Sind, storf un stunt opp, storf aum Kjriez, stunt opp vom Doot un fua trigj nom Himmel. Un dan de Jeist. Un soo, wan Jesus sajcht, hee woat ons een Treesta schekjen, hee woat bie ons sennen, hee sajcht, ekj woa met junt sennen, ekj woa junt nich Waisenkjinja, ekj woa trigj no junt komen, woo woat hee no ons komen? Gott de Voda, Gott de Sän, woat Gott de Jeist. Un de Jeist woat komen en ons wonen, soo aus hee vondoag dän Dach deit mank aule Kjinja Gottes. Soo, kort jesajcht, Gott de Voda, Gott de Sän un Gott de Jeist. Daut es, woo Gott sikj openboat haft to de Menschheit. Dit es, waut ekj saj, eene väl jratre Woarheit, aus wie met Menschenvestaunt bejriepen kjennen, vestonen kjennen. Oba dit es kort een kjlien bät, waut daut meent em Katechismus, wan wie sajen dan, wäa es Gott? Daut es eene sea groote, deepe, wichtje Froag. Hee es Voda, hee es Sän un hee es Heilja Jeist. Un dit enthält väl mea, aus wie hia hastich met oppfoten kjennen, oba dit es een bät eene Aunleitunk to waut, wäa Gott es. Waut soo wiet fa vondoag, un seenen wie ons lota.